Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam wa ikhwani muslimin wa tabi'in wa tabi'in muslim syahad al-qadir jilani radhiyallahu anhu ila hadis syamsi wa ila hadis al-hasan syari radhiyallahu wa la hadin wa la hadin jami'an min syaitan masibah wa la jami'an min sahabana wa umatina wa asnatan min syaitan Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza faslun fi syafa'ati yang dalam nerangno tentang syafaat. Syafaat kanjeng Nabi bisa jadi syafaatnya para wali dan lain sebagainya. Khotamna mungkasi sapa ingsun Bahasim Asy'ari mungkasi biha kelawan syafaat ini mungkasi alkitab ing kitab iki. Untuk apa kok kitab ini dipungkasi dengan bab syafaat faslun tentang syafaat rojaan krono arep pokok antaku ing yen ono apa syafaat iya syafaat iku khotimah amrina dadi pungkasane urusan kita. Harapane di sini dipungkasi dengan syafaat tidak ada lain adalah beliau Bahasim Asy'ari berharap syafaat ini adalah merupakan pungkasan penutup dari segala urusan. Ya apa wae awake dhewe dosane kaya apa, muga-muga besok oleh syafaat. Oleh syafaat kan bakal selamat insyaallah. Jika menghendaki sapa Allah Gusti Allah Ta'ala, muga-muga teman-teman Gusti Allah menghendaki. Bismillahirrahmanirrahim. Zakara menyebut sapa al-Qadhi Iyad, Imam Qadhi Iyad rahimahullahu ta'ala. Sapa Qadhiyat itu sahibus syifa nih. Asy-syifa fi huquqil Mustafa. Niku tulisannya ngoten. Asy-syifa niku lam niku klentuni. Ikan asyafal niku ada tenan niku. Asy-syifal asyufal. Niku asline alif lam shin fa alif hamzah. Asy-syifa lajeng fi fa ya fi panjang huquqil Mustafa. Jeneng kitab nih. Bagaimana? Zakaro menyebut sapa Qadhi Iyad, Imam Qadhi Iyad rahimahullah ta'ala. Sapa Imam Qadhi Iyad itu sahibus syifa fi huquqil Mustafa, kan duweni sifat kan duweni apa kitab asy-syifa fi huquqil Mustafa. Sing aran kitab asy-syifa fi huquqil Mustafa. Beliau menyebut anna syafa'ata, sak temene syafaat itu tanpa simu terbagi apa syafaat ila khamsati aqsamin maring 5 bagian. Jadi syafaat itu ada 5 macam. Apa itu macam? 1, asy-syafa'atul ula, utawi syafaat yang pertama iku mukhtassatun, dikhususkan binabiyina kelawan nabi kita Muhammadin, rupane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing duwe syafaat pertama ini ya mung kanjeng Nabi, liyane tidak ada. Apa itu? Wa ya utai syafaat sing khusus kanjeng Nabi iku al-irahatu nglereno
istirahatkan antulil wukuf saking suwene ngadeg oleh ngadeg bi'arasatil qiyamah ing dalem pelantarane dina kiamat, yaiku ning padang mahsyar. Saking suwene wong ning padang mahsyar menunggu hisab niku wong bingung, wong padha bingung kabeh. Niki besok sing nulung Kanjeng Nabi. Wa ta'jilul hisab lan dipercepatkannya hisab. Setelah Kanjeng Nabi memberikan syafaat, hisab segera dipercepat. La yadnu orang medun ilaiha dana yadnu bisa artinya mandek, bisa artinya dekat. La yadnu orang bisa mendekat ilaiha maring syafaat itu sapa ghairuhu liyane Kanjeng Nabi. Jadi yang bisa memberikan syafaat itu ya mau Kanjeng Nabi, lainnya tidak bisa. Walaupun para nabi tidak ada yang mau, tidak ada yang bisa. Wahya utai syafaat ini, wahya utai syafaat yang seperti ini, yang nomor 1 ini, iku as-syafaatul uzma, syafaat yang sangat besar, yang disebut dengan as-syafaatul uzma, syafaat yang sangat besar, yang hanya dimiliki oleh Kanjeng Nabi. Walam yungkir, dan tidak mengingkari hai syafaat sapa ahadun seorang pun saking para ulama. Tidak ada yang mengingkari syafaat yang besar ini. Semua sepakat bahwa syafaat ini hanya milik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama. Asy-syafa'atu tsaniyatu, utawi syafaat yang kedua iku fi idkhali qaumin ing dalam memasukkan kaum, dimasukkan al-jannata kelawan al-jannata ing surga biwajhi hisabin kelawan tanpa hisab. Yang kedua adalah syafaat memasukkan kaum ke surga tanpa hisab. Janjane dihisab, tapi oleh syafaat akhirnya kasih dari hisab. Wa hadhihi utai syafaat ini iku aidon harimane iku waradat tumeka apa syafaat ini li nabiyina untuk nabi kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaat yang kedua yakni memasukkan kaum masuk ke surga tanpa hisab, ini juga khusus untuk Kanjeng Nabi. Kama yatabayyanu kaya bakal jelas apa iku mau apa syafaat ini, kama kaya keterangan atau bakal jelas apa agama kaya keterangan ya tabayyanukan bakal jadi jelas apa ma bil ahadits dalam pira-pira hadits allati kan sanad guru bakal menyebut sapa ingsun ing ahadits insyaallah, sebagaimana keterangan dalam beberapa hadis yang insyaallah hadis ini akan disebutkan insyaallah. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga asy-syafa'atu tsalitsatu, utai syafaat yang ketiga iku li qaumin untuk kaum istaujabu kan netepi sapa kaum, istaujabu kan netepi sapa kaum, netepi dukhulana ing mlebu neraka. Syafaat yang ketiga adalah syafaat untuk orang yang mlebu neraka. Dia divonis jadi orang yang ahli neraka. Kenapa? Karena dosa-dosanya. Dari koning dunia dosanya wakil gak disepuro, maka dia masuk neraka. Lalu Faisal memberikan syafaat fihim pada mereka kaum yang mlebu neraka sapa nabiyuna nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mereka akan kalau bisa mendapatkan syafaat, akan dapat syafaat dari Kanjeng Nabi. Mungkin ning dunyane seneng sholawatan, mungkin ning dunyane seneng loman dan lain sebagainya, itu Kanjeng Nabi memberi syafaat. Janjane dia divonis mlebu neraka, tetapi dia tidak jadi mlebu neraka mergo satu dia mendapatkan syafaat dari Kanjeng Nabi. Nomor dua, waman dan orang yasa ngersakno ingman sapa Allah Gusti Allah, atau yang kedua dia mendapatkan syafaat dari orang
yang dikehendaki oleh Allah. Siapa? Ya para wali, siapa? Para syuhada sholihin. Ini mungkin diantara itu ada yang diberikan izin oleh Allah untuk memberikan syafaat kepada orang yang sebenarnya dia divonis masuk neraka. Hatta lam yadkhulu, hingga mereka tidak masuk. La hatta lam yadkhulu, hingga mereka tidak jadi masuk. Jadi lam yadkhulu itu fi'il mudhari. Itu apabila kemasukan huruf lam itu maknanya jadi mati. Fi'il mudhari Apabila kemasukan huruf jazm lam, maka maknanya jadi mati. Maka maknanya jadi begini. Lam hatta lam yadkhulu, hingga mereka tidak jadi masuk. Neraka. Mergo oleh syafaat. Pertama bisa jadi syafaat kanjeng Nabi. Begitu. Kalau syafaat kanjeng Nabi tidak bisa, mungkin dari syafaat yang lain bisa jadi para wali. Mungkin nalika teng donya sregep ziarah para wali, ziarah wali songo. Najan yo ziarah wali songo sregep maksiate ya jalan terus. MJ apa MJ? Salat terus maksiat jalan. Oh, itu jenenge SCMC. Divonis mlebu neraka. Kadang dhek biyen yo salat, akhirnya yo oleh syafaat. Mungkin syafaat kanjeng Nabi, bisa jadi syafaat yang lain. Asyafaat karena itulah jadi orang itu sebenarnya nakal yo nakal. Ning coba banget. Nek nakal banget iku kalau sing ngreken. Firaun itu nakalnya terlalu sampai menjadi ngaku-ngaku dari pangeran ana rabbukumul a'la. Karena itu ketika dia hendak taubat, hendak mengatakan iman, ditutup cangkemnya oleh malaikat Jibril. Dia kan sudah iman sebenarnya. Amantu bima amanat bihi banu Israil. Dalam riwayat, dalam ayat itu ada seperti itu. Aku beriman dengan terhadap Tuhan yang disembah oleh Bani Israil, yaitu Gusti Allah, kan begitu. Tetapi dia imannya ditolak sebab dia belum beriman terhadap Nabi Musa. Jadi malaikat Jibril wahyu kira timbar-timbar manusia iman Nabi Musa. Wayang mati dada iman Nabi Musa. Dosane entek, kasih disiksa terus dileboni cangkeme, dileboni lumpur ae wis. Makanya cangkeme Fir'aun itu diambilkan lumpur oleh malaikat Jibril, dijejel cangkeme. Malu raiso muni apa pecah. Sampai akhirnya kita mengenai nakal ya coba banget. Udah lebih nakal ya penting bocah ini mesti nakal. Boleh orang rabi nakal biasa. Lalu rabi jadi nakal kurang ajar. Bocah nom nakal biasa. Sebab ijenon belum tahu jati dirinya dan belum tahu risiko. Belum mikir risiko, candemu ora mikir risiko. Candemu sing akeh iku gayane dhisik tanpa memperhatikan risiko. Kira-kira aku nek sebab mbok sepeda motor bawa antri iki nek iku terus piye ngono iki ora mikir, wis pokoke seru banget. Wis. Ya, tanpa capek, nek kadung tiga tenan ya nyosor. Ngene ku gati. Tapi nek wong tuwek kaya kula iku pikirane sing maju sik. Wah iki kene aku buanter ku tiba. Akhire kesel banter. Makane telat era teko nggon. Arek non pawan, makane cepet teko nggon. Sebab mikire keri. Nek sentuh mikire dhisik. Niki nomor 3. Nomor 4 asy-syafa'atu rabi'atu. Utai syafaat yang keempat. Iku fiman ing dalem wong dakhala yang telah masuk sapa man annara ing neraka. Minal mudhibin, yaitu dari orang-orang yang melakoni dosa. Syafaat yang keempat itu syafaat untuk orang-orang mukmin sing akeh dosane, sing wis mlebu neraka. Wis diopo wae Gusti. Ngono. Sakit Gusti. Cek. Cek kapok Musa. Ini. Tetapi orang ini nanti akan keluar cepat dari neraka. Jadi bisa neraka 100 tahun, lagi setahun diangkat.
lagi 2 tahun diangkat, lagi 2 tahun 10 tahun diangkat sebab mendapat syafaat. Maka jaat teman-teman mustaqal opal hadithu pira-pira hadis as-sahihatu yang sahih bi ikhrajihim kelawan mengeluarkan mudnibin orang-orang yang lakoni dosa dikeluarkan minan nari saking neraka. Banyak hadis yang menerangkan tentang dikeluarkannya orang yang ahli neraka, orang yang sudah masuk di neraka, dikeluarkan oleh Allah bisa syafaati nabiyina sebab oleh syafaat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasailul anbiya lan oleh syafaat sekabehane para nabi, bisa jadi oleh Nabi Isa, mergo dia umatnya Nabi Isa. Oleh syafaat sama Nabi Musa, mergo umatnya Nabi Musa dan seterusnya. Wal malaikati lan sekabehane malaikat bisa jadi disyafaati malaikat. Gusti, apa kan malaikat niku lho jaman angkat saking neraka. Lha napa mrene pun neraka ben gendaan tok nang kampus gendaan tok. Nang kene niku belajar gendaan ben nek ngaji niku tekan nyuting. Oh, tekan nyuting sapa iku? Andi Gusti. Cekne wis mau boten panjenengan mau biar tukang nyuting. Oh boten Gusti, dengan angkat naik. Iki jalukane malah. Ya wis angkat-angkat. Wah, akhirnya diangkat sama neraka, wis gosong kabeh. Wis gosong. Tapi lumayan gosong kabeh. Lumayan. Ora suwe-suwe. Lho niki. Bisa berarti para nabi, para malaikat termasuk was-sholihin lan orang-orang soleh. Lho, makanya penting awake dhewe iku duwe kanca wong soleh. Lho, sing sregep maca Quran dikancani min ibadillah. Mukminin di antara hamba Allah, al-mukminin yang mukmin. Sebab menawa besok awake dhewe iku kok dadi wong gak selamat, iki kancane goleki. Kancane golek kanca akrabmu sing saleh mong golek lho. Aku nggih duwe kanca jenenge Jaidin, tukang gambar wong. Senengane kucing. Golek kok gak ono iki nang ndi telinga golek. Ketemu Fatih ngerti kok karo Jaidin. Oh tak ngerti kok. Iki Fatih dulur. Ada ngerti kok tadi. Lho, ini mana? Tak ngerti kok tadi. Golek. Ketemu karo Mustafa. Ngerti kok. Karo apa jenenge iku mau? Apa jenenge? Jaidin. Oh, kula nggih tak ngerti. Tak ngerti. Senari ngerti. Sinten? Jaidin. Lah kok. Nanti rokok kok duwe-duwe kok. Masyaallah. Lu biyen ku bolone dhewe lho. Ndiwane dhewe wit kan apa itu? Mangane ku mungkin dhewe. Ya kok bolone plak kok arete kok. Mari ngono ternyata ada orang temannya itu yang soleh, tiba-tiba yang soleh itu jenenge Sunari. Jadi Gusti Allah, "Cong, dalam Gusti. Sampeyan tak kei hak syafaat." Pinten Gusti? Wong telu wae. Lho kok masih dhe Gusti? Ya telu wae. Wis pilih kanca sing paling dekat. Oleh kanca sing paling dekat. Golek jenenge. Kok sing paling akrab sapa? Iku di kanca jenenge Tuti. Bos tak boleh aja. Mari ngono golek sapa. Kae sing koncone Tuti kae sebelas hari ya wis. Kae pang sithik keteplak sapa. Wah, Jaidin. Yo, akhire Jaidin kena kisah. Selamat syafaate Sunan. Lah kok nek selalu berapa dhisik. Saling memberi syafaat. Besok itu ada syafaat yang seperti itu. Makanya perlu awake dhewe duwe kanca sing apik-apik iku penting. Lah cuman yo wong apik iku ora kudu delok prejengane. Kadang wong potongane apik tibake yo elek. Ngono. Ana wong kita elek tibake yo apik. Macam-macam. Makanya nek ana dungane Kanjeng Nabi niku wonten Allahumma ja'al sarirati khairan min alaniyati waj'al alaniyati
solihatan. Ya Allah, jadikan hatiku ini, Allah maj'al sarirati khairan min alaniyati, jadikan hatiku ya Allah lebih baik daripada prejenganku. Dari senaosa prejengan kula preman ya Allah, tapi kula niki dadi wong sing ahli iman ngono. Tetapi ya Allah nek saged ya Allah waj'al alaniyati solihatan, jadikan lahir kula menika prejengan kula sing cocok kalih batin kula. Nek batin kula mukmin ya lahir kula ya jadosaken yang sing sae nggih, yang sing apik, sing kopian, sing macam-macam ngono lho Gusti. Oh, itu ngene ngoten. Nah, itu berarti menunjukkan orang itu macam-macam. Ngomong apik itu yo macam-macam. Prejenane. Lah, makanya di sini perlu yang namanya husnudzon dengan siapapun harus husnudzon. Kita sudah terhadap orang, kita preman disuruh baik kalau tambah hafal Quran. Lu ngono ta salah. Ana wong rambute gimbal. Tibake waline Gusti Allah lu ngono ta piye? Wani asal. Makanya enggak oleh nyek wong ku ngene, khawatir orang yang kita nyek itu adalah orang yang mempunyai pangkat derajat yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Wis pokok karo wong apik, karo wong bajingan yo apik, karo wong saleh yo apik, karo santri ya pokok karo sapa ya apik. Nah kalau bajingan apik apa nek karo sing apik, wong sing ketahe apik ya kudu diapiki. Wong sing ketahe elek kudu diapiki, apa nek ketahe sing apik. Dene ketahe apik kok tambah elek ya itu urusane kan itu masing-masing. Iya, syafaat yang keempat. Ada komoditas. Mau begini ku mantan buka kula niku balik kabeh. Malam sahur. Mari sahur iku koyo gak sahur wis. Mati sego sepele ku mutar dadi 3 piring. Mundak nek tengok. Kan barokah weten. Mbok iku. Mau begini wis jan. Malah ngimami subuh wis rasane wis. Yes. Jadi yang keempat, yang kelima asy-syafa'atul khamisatu, udah syafaat yang kelima. Iku fi ziyadati darajat, ing dalem nambahi derajat fil jannati ing dalem swarga, ngene iku mau li ahli bagi penduduk swarga. La tabluhu, la tuballighu, kan orang menyampaikan ing derajat mau apa amaluhum amale. Ana wong ya mlebu swarga nang manggone ngisor dhewe. Lah kanca-kancane manggone dhuwur kabeh. Golek endi iki pake iki kok ana. Ri, ngerti pake? Mboten ngerti kula. Adi, ngerti pake? Mboten ngerti. Andi. Oh, kula ngertos ten mriku gandolan ten awang-awangan ceblok niku wau. Ten ngisor dhewe. Lho, lah kan ceblok iki napa? Lah biyen senengane niku dolenan teng magir niku lho. Lama teng magir, kirane. Kalehan senengane ngomong. Tapi ngomongnya iki anu ke asli ya iki kawian ke asli kan gak ngono. Mlebu swarga, tapi manggon ngisor dhewe, kececer dhewe. Waduh. Ki piye iki? Lho niki. Mari ngono pake iki biyen senengane sholawatan. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Ada lagi dolen. Ya Rabbi balighul wasilah, ya Rabbi khussu bil fadilah. Qultan wala tuti' minhuma khasman wala hakam. Ifake anta ta'rifu kaidal khasmi wal hakam. Kok gak iso munggah to? Mergo amal saleh gak iso ngangkat. Ya mlebu swarga tapi amal saleh gak iso ngangkat derajat. Bahwa sedangkan dia bahwa al-utai kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku sahibul wasilah, wong kang duweni wasilah, alatika iya kang utawi kanjeng Nabi iku a'la luwih dhuwur apane manzilahe pangkate fil jannati ing dalem swarga.
Lah ngerti fakih biar selawatan, kok manggone ning isor dhewe gak apa gak teko kanjeng Nabi. Sunari dalam ajaran fakih kae biyen mau barengane karo sampean mangan sahur baru buka ya bareng sampean. Aku ning isor dhewe sakhe kae. Diajak munggah. Sampeyan nang ndi? Kula ning kula ning langit, kula ning swarga tingkat 6 munggah ajak kula ning awak sampean yo sak kamar karo sampean. Jaga ya sakhe musuh bias selawatan mangan bareng masak bareng bahkan yo masak bareng senengane masak goreng apa jenenge itu kentang yo apa begetah. Pak Sofwan ya Semayanan. Nah jadi itu syafaat ditulung kalau syafaatnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halo, assalamualaikum. Halo. Halo. Iya, gak apa-apa ini. Halo, assalamualaikum. Nggih, terus kula ngono wae. Halo. Nggih, terus badut. Subuh. Subuh, nggih, karena jadwal apa saja? Anu, kedap kan? Karena jadwal apa? Subuh wis karena kan? Nggih, kadose mboten enten kadose, Pak. Nggih, insyaallah. Nggih. Nggih. Nah akhirnya diangkat karo kanjeng Nabi munggah teng derajat swarga sing dhuwur. Iki jenenge syafaat. Lah awake dhewe kok melok sing ndi wallah alam muga-muga sing penting mlebu swarga dhisik. Manggon ning isor ora iku sing penting swarga wis pokoke enak wis. VIP wis ora usah diomong awake dhewe saiki koyo ngene besok ya mlebu swarga wis alhamdulillah. Sholat itu dari Najan sunari ya tetap boleh gitu dah. Wajala ilu hadis syafaat utai piro-piro dalil syafaat ini tadi. Iku kathirotun jiddan, iku kathirotun akeh jiddan tur banget temenanan akeh banget. Waya utawi dalail iku makhudatun diambil minal ayat saking piro-piro ayat Al-Qur'aniyah wal ahadits lan pira-pira hadits an-nabawiyah. Jadi banyak dalil baik, dalil Quran dan dalil hadis. Saminal ayat, monggo iku di antara saking ayat. Qauluhu ta'ala utai dalil ta'ala. Qul lillahi syafa'atu jami'a. Qul dawasira. Lillahi iku milik Allah. Asy-syafa'atu utai syafaat jami'an halis kabeh. Syafaat kuwabe iku wae Gusti Allah. Lahu iku bagi Allah mulkus samawati utawi kerajaan ing dalam langit wal ardi lan kerajaan ing dalam bumi. Tsumma ilaihi kemudian maring Allah lah turja'un kalian dikembalikan. Ngeten iki menunjukkan napa? Al-hasr maf'ul bi itu mestinya ya jatuh setelah fi'il fa'il. Lah kok ana utawa huruf jar sing menjadi ta'alluq iki mestine manggon ning setelah fi'il fa'il tetapi kalau didahulukan biasanya menunjukkan faedah al-hasr. Tsumma ilaihi hanya kepada dialah Allah turja'un kalian dikembalikan. Wa qauluhu ta'ala
lan dawe Allah taala wa nasuqul mujrimina ila jahannam wirda wa nasuqulan biring sapa ingsun Allah al mujrimina ing pira-pira wong sing nglakoni dosa ila jahannam ing maring neraka jahanam wirdan hale wong apa jenenge mau berurutan gantian masuk neraka dhisik gantian. Lam yamlikuna mereka tidak memiliki, tidak menguasai asy-syafa'ata syafaat illa man kejaba wong ittakhadha mengambil sapa man inda rahman di sisi Allah zat yang maha rahman ahdan janji. Jadi tidak semua orang itu bisa mendapatkan syafaat, hanya orang-orang yang tertentu. Wa qaluhu ta'ala lan jawi Allah ta'ala wa tabarakalladzi lahu mulkus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa 'indahu 'ilmus sa'ati wa ilaihi turja'un. Tabaraka maha mulya sapa alladzi zat yakni Allah lahu kang iku miliknya mulkus samawati utawi kerajaan langit wal ardi lan bumi wa makan apa saja yang bainahuma antara langit dan bumi semua itu milik Allah. Langit bumi yang milik Allah, kemudian isi antara langit bumi yang milik Gusti Allah. Wa indahu dan itu di sisinya ilmu saati utawi pengetahuan tentang as-sa'ah dina kiamat yang masih ngerti dina kiamat yang Allah. Wa ilaihi dan hanya kepadanya lah turja'una filah kalian akan dikembalikan. Wala yamliku dan tidaklah memiliki dan arti menguasai sapa alladzina orang-orang yang yad'una mereka memohon min dunihi saking saliyane Allah memohon asy-syafa'ata syafaat. Jadi syafaat itu hanya milik Allah. Lalu syafaat ini diizinkan oleh siapapun, oleh Allah kepada siapapun. Ilaman kecuali orang yang syahidah nyakseni sapa man bil haqqi kelawan kebenaran. Wahum halik utai kabeh man tadi iku ya'lamuna padha ngerti kabeh. Wa qaluhu ta'ala lan dawu Allah ta'ala yauma idzin la tanfa'u syafa'ata illa man adzina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. Yauma idzin ing dalem dina iku yani ing dalem dina kiamat la tanfa'u tidaklah manfaati apa asy-syafa'atu syafaat ilaman kecuali orang adzina kang wis paring izin lahu maring man sapa ar-rahmanu Allah kang maha welas. Syafaat tidak akan ada gunanya kecuali syafaat orang yang Allah telah mengizininya. Siapa? Para nabi siapa? Para wali siapa? Orang yang dikehendaki oleh Gusti Allah. Waradiyallahu tiga sapa lahu maring man apa ne kaulan ucapane Allah ridho terhadap ucapan dia. Berarti wong sing apik-apik lafale ucapane apik joko ucapan. Wa qauluhu ta'ala lan jawu Allah ta'ala dimau wala tanfa'u syafa'atu wala tanfa'u tidaklah manfaat apa syafa'atu syafaat indahu disi Allah illa kecuali liman bagi orang adzina kang mengizini sapa Allah lahu maring man. Syafaat siapapun tidak akan bermanfaat ke orang gunanya. Disi Allah gak ada guna kecuali bagi orang yang memang Allah telah mengizini orang itu untuk memberikan memberikan hatta idza fazi'an. Hatta idza fazi'a hingga nalikane wis apa iku mau fuzi'an. Hatta idza fuzi'a hingga nalikane telah dihilangkan apa an qulubihim apa itu kesusahan kan tetap di dalam hati mereka. Ketika hati mereka sedih itu sudah dihilangkan oleh Allah. Qalu maka mereka mengatakan madza qala rabbukum. Qalu mereka itu orang-orang yang munafik. Qalu mereka mengatakan madza apa
Qala dawu sapa rabbukum pangeran sira kabeh. Qalu padha ngucap sapa man. Al-haqqa pangeran ingsun dawuhna al-haqqa ing kebenaran. Wa huwa hal utawi Gusti Allah. Iku al-aliyyu zat kang maha luhur, al-kabir lagi maha aku besar. Wa qalu ta'ala lan dawuh Allah Ta'ala. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu ta Gusti Allah. Iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib sembah iku maujud illa huwa kecuali dia al-hayyu zat yang maha hidup, al-qayyum zat yang maha berdiri sendiri. La ta'khudhu tidak mengenai Allah apa sinatun ngantuk itu gak kena ini Gusti Allah. Gusti Allah ngantuk wah bubar dunya. Wala dan tidak pula naumun apa itu mau turu. Allah tidak ngantuk, Allah pun tidak turu. Ngantuk aja tidak, apalagi itu lahu miliknya, lahu iku miliknya. Milik Allah ma'utai segala sesuatu bisamawat yang ada di langit wa madan apa saja yang fil ardi ada di bumi. Manggaladhi yashma'idu ila bithi. Istifham itu apabila setelahnya ada istifna, maka maknanya menjadi syibhun nafi. Maknanya syibhun nafi orang. Manggaladhi tidaklah orang yang alladhi yaitu man tidaklah dalladhi orang yang yasfa'u kang bisa awe syafaat sapa alladhi indau di sisi Allah illa kecuali biiznihi kelawan izinnya Allah. Arti man tidaklah man dalladhi tidaklah orang yang yasfa'u dia bisa memberikan syafaat indau di sisi Allah illa biiznihi kecuali dengan izinnya. Tapi nek izinnya ka oleh. Nek oleh izinnya berarti bisa memberikan syafaat. Ya'lamu Maha mengetahui sapa Allah ma'in apa saja baina aidihim di hadapan mereka makhluk wa dan apa saja khalfahum di belakang mereka wala yuhituna bi syai'in wala yuhituna dan tidaklah mereka makhluk meliputi dalam arti menguasai bisyai'in dengan sedikit pun min ilmihi dari ilmu Gusti Allah. Tidaklah mereka manusia bisa mendapatkan, meliputi, menguasai sedikit daripada ilmunya Gusti Allah illa kecuali bima dengan sesuatu yang ilmu seakan menghendaki sapa Allah maka cara panjang ilmu itu dikehendaki oleh Allah dikuasai seseorang. Karena itu gak kaget ono wong kuwi tuwer gak kaget pancen mesti kersane Gusti Allah ono wong goblok gak kaget sebab pancen dikersane Gusti Allah goblok tek lengan ngaji gak paham menjedel yo gak kaget wong kabeh wong kuwi disalam Gusti Allah gak kaget. Wasi'ah terbentang luas apa kursi kekuasaan Allah terbentang luas as-samawati ing langit wal adlan bumi wala yaudu lan ora gawe abot wala yaudu lan ora gawe abot hu ing Gusti Allah apa hifdzuhuma jaga langit bumi bagi Allah ka abot belas wenteng wa utai Allah iku aliyu zat kang maha luhur al-azim lagi maha aku Allah mati di luhur al-azim lagi maha aku wa dzalika dan liyane hal itu semua minal ayat disayang ayat dan lain-lainnya dari ayat tersebut di atas alatikan yuzkaru kan disebut fiha dalam ayat apa nasyafa'ata bahwa sesungguhnya syafaat kullaha semuanya adalah lillah milik Allah. Syafaat itu satu milik Allah. Nomor loro waliman dan milik orang adina mengidini sapa Allah man iki diwaca waliman udina ya saged nek udina diizini waradiyah dan ridha sapa Allah mariman fiha ing dalam syafaat sapa man itu min ibadihi dari hamba-hamba Allah. Jadi syafaat itu satu milik Allah, nomor dua milik orang yang Allah sudah mengizini dia dan Allah itu terhadap dia untuk memberikan syafaat pada yang lain. Siapa orang yang diizini di antara para nabi, para wali, para syuhada, para sholih. Wa amma minal ahadits
adapun dari pira-pira hadis faqad ruya monggo teman-teman telah diriwayatkan apa sih diriwayatkan anna Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasulullah dawuh ngeten syafaati utawi syafaat ingsun iku li ahlil kabair bagi wong-wong sing nglakoni dosa gedhe min ummati saking umatku. Loh, besok umatku sing kakek dosa tak syafaati. Pokok sumbodo. Loh. Sumbodo. SMC gak apa-apa, pokoke sumbodo. Maka lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likulli nabiyyin da'watun. Likulli nabiyyin utawi tiap-tiap utawi likulli nabiyyin iku tetap kode pira saben-saben nabi. Setiap nabi itu mempunyai dakwatun permohonan mustajabatun yang dikabulkan oleh Allah. Setiap nabi pasti mempunyai doa yang dikabulkan oleh Allah. Fata'ajjala mongko minta disegerakan. Fata'ajjala mongko minta disegerakan. Sapa kulo nabi setiap nabi dakwah tahu ing permohonannya. Para nabi, saya kaji nabi itu permohonannya ini minta disegerakan di bumi seperti Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Hud, Nabi Soleh, Nabi macam-macam. Itu doanya permohonannya di dunia telah dikabulkan oleh Gusti Allah. Wa ini saat teman ingsun kaji nabi iku tabatu menyimpan sapa ingsun dakwati ing permohonanku tak simpan syafaatan krana nyafaati li ummati maring umat ingsun yaumul kiamat besok ning dina kiamat. Tetapi aku mohon Gusti Allah dan permohonan ini aku tunda besok aja, besok di hari kiamat agar bisa memberikan syafaat terhadap umatku. Lho niki lho kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enggak egois, mengerti umatnya modelnya macam-macam. Milih sing sagep, sing belum dan lain sebagainya. Wah, disawang-sawang akeh belum wis aku tak. Gusti, aku njaluk dateng kali Gusti besok kula saged nyafaati dateng anak apa dateng umat kula. Yo. Tapi besok Gusti aku sakniki besok nang akhirat. Yo, tak kabulkan permohonan. Oh, jadi makanya Kanjeng Nabi termasuk Nabi yang paling banyak memberikan syafaat. Faya mengkote syafaat iku nailatu bakal mengenai faya mengkote syafaat iku nailatun bakal mengenai insyaallah jikalau menghendaki bakal mengenai man siapa saja mata kang mati sapa man siapa man itu min ummati di antara umatku la yusriku kang ora menyekutukan sapa man billahi kalam Gusti Allah syai'an ing sesuatu. Lho niku. Syafaatku ini akan mengenai pada siapapun di antara umatku yang telah mati sedangkan dirinya ketika mati itu tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu pun. Lho niku. Oleh syafaatnya Kanjeng tenang aja. Ngomongnya sing sregep maca selawat. Sing sregep maca salat besok oleh syafaatnya Kanjeng Nabi. Wa qaluhu ta'ala qalan jawa Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Atani telah datang nih padaku sapa atin orang yang datang min indi rabbi saking kersane pangeran ingsun. Berarti sapa? Malaikat. Orang yang datang saking kersane Gusti Allah itu ya malaikat. Fakhojar mongko milih sapa atin orang yang mendatangi aku tadi ini ingsun. Jika mongko milih baina ayyud khola yang dimasukkan al jannata ing swarga sapa nisfu umati separuh umatku wa baina syafaati lan antar syafaat. Ada orang datang kepadaku yaitu dari malaikat, dari utusan Allah berupa malaikat. Dan baik ngomong milih aku antara dimasukkannya separuh umatku di swarga atau aku memberi syafaat. Ya Allah, Kanjeng Nabi milih fakta itu maka memilih sapa syafaat ing syafaat. Maka aku memberi syafaat. Lho kok saged? Lho niku. Sebab syafaat itu luwih umum. Wa ya utai syafaat iku liman bagi siapapun mata kang wis mati sapa man
la yusyriku kang ora menyekutukan sapa man billahi kelawan Allah, ora menyekutukan syai'an ing suci-suci ing sesuatu pun. Jadi bagi orang yang meninggal dunia dalam keadaan tahu tauhid, besok umat Kanjeng Nabi akan dapat syafaat. Wa qala lan jauh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khayyirtu dikon pilih sapa ingsun baina syafaati ing dalam antarané syafaat wa baina ayyudkhala lan antara yen to dimasukkan sapa nisfu umati separuh umatku al jannah ing swarga. Aku dipikon pilih dening Gusti Allah antara aku memberi syafaat atau umatku yang separuh ini dimasukkan di surga. Milih Muhammad, kamu beri syafaat pada umatmu atau umat kamu separuh sama sekali surga. Ya apa pilih ini? Fakta tu mongko milih sapa ingsun as-syafaata ing suwat syafaat. Maka aku pun memilih syafaat. Jangan Nabi cerdas. Kenapa? Lianna kalau saat teman syafaat iku aku luwe umum waktar dan luwe akeh, bahkan luwe besar daripada separuh. Bahkan bisa jadi 2 per 3. Apa 2 per 3? Ya 2/3%. Apa 2 per 3 ini? Hah? Lebih dari separuh. Ini 45 nih. Nek jam itu kan 60 menit. Nah, itu 45 menit. 45 orangnya berarti 2/3/4. Sulusen. Kalau bahasa Arab ini namanya sulusen. 2/3. Hah? 2/3. Podra ya. 3/4 ya podra ya. Oh, 5/6 ya bodoh. Biar kapal saya lali. Biar alhamdulillah. Kalau ini janjane matematika penilaian hati-hati. Pelajaran kalau ujian SMA itu nilai kalau kalau 87 kalau 9 KB. Matematika solo itu aku lebu tulis mah belum dengan SMA aku sak mono aku. Sono balik. Terus mau kemana alias 6. Nilai itu irama masalah. Kurang ajar. Ini kagak tak. Ternyata permainan aku lalu ujian itu kita kok ya. Kenapa? Bapak ini kalau kira-kira saya ujian ini nggak ada kupers tahu. Iya. SMA ini kupers saya. Ujian bersama saat dulunya paket, ada yang paket itu, makanya modelnya kayak gini gitu. Jajannya orang saja, mengajar lulusan paketan. Makanya mau paketan segini gitu. Makanya cuma paket gitu. Tapi gak apa-apa paket, aku biar paket. Nyatanya yang mau kalah kalau saja. Kan saja nasi, ya tenang aja. Pakai saja pakai-pakaian pakai sebenarnya besok kalau kuliah itu jurusannya sesuai yang dikuasai, jadi ahli tetap. Ini mau Lianna kalau saat teman maka aku memilih syafaat. Kenapa aku syafaat? Lianna kalau saat teman syafaat iku a'amul luwe umum wa sarulan luwe akeh apa syafaat daripada nisfu umat mata separuh. Atauna apakah kamu melihat ha'ing syafaat lil mu'minina bagi orang-orang mukmin al-muttaqin? Apakah kamu lihat syafaat itu untuk mukmin yang muttaqin? Lah, enggak. Mesti takwa itu orang bakal oleh syafaat. Makanya jadi dua takwa kalau syafaat. Lah, untuk siapa syafaat itu? Mesti dapat syafaat itu. Jika ada takwa, lah kok syafaat selamat kok disyafaat ini? Muttaqin itu kan mesti lebih swarga tingkat atas. Mesti lebih swarga selamat berarti kan kalau oleh syafaat selamat.
Wis kanggo munggahe dhuwur, derajate dhuwur. Macam-macam di antara 5 sahabat tadi wis gak butuh wis mau mutakin. Lah sing butuh sapa lagi? Wong sing gawene maksiat walakinah tetapi ne makna syafaat iku lil mudhibin kedua arek-arek sing masafaat, kedua arek-arek sing gendaan. Al-khata'in kan akeh salahe. Al-mutalaqifina kan jibratan dosa apa jibratan dosa? Berlumuran dosa kabeh dilakoni dosa iku cuma sapangan. Lah nek sing ahli selawat, ahli jamaah, ahli macam-macam ora oleh syafaat. Lah wis selamat kok. Wis selamat. Maqala jauh sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baina yadayillah yaumil qiyamati. Kanjeng Nabi dawuh oleh dawuh baina yadayillah di hadapan Allah. Baina yaday itu maknanya di hadapan. Baina yadayillah di hadapan Allah yaumil qiyamati besok dina kiamat. Ya Allah, ummati umatku ya Allah, umatku ya Allah, walasana umatku ya Allah, walasana umatku wahia utawi dawe kanjeng Nabi umat iku dakwatun donga. Jadi doa kanjeng Nabi ya tahaqqaqu kan pasti. Apa sing pasti? Istijabatuha dikabulkannya doane kanjeng Nabi. Ummati kudungane kanjeng Nabi. Doa itu pasti dijabah oleh Gusti Allah. Sebab kanjeng Nabi termasuk ketika itu diberi hak syafaat oleh kanjeng oleh Gusti Allah. Wa Imran bin Husain sang Imran bin Husain radhiyallahu anhu. Ali Nabi saya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh kau sama kanjeng Nabi yakhruju bakal metu sapa kaum kaum minan nari saking neraka. Besok ada banyak orang keluar dari neraka. Kenapa? Bisa syafaati Muhammadin karena sebab syafaat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena metu saka neraka ayat dahuluna maka mereka masuk al jannata ing swarga. Alhamdulillah menawa sampeyan awake dhewe iku ahli neraka oleh syafaat kanjeng Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Wa an Anas radhiyallahu qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana utawi ingsun kanjeng Nabi iku awalun nas kawitane manungsa yasma'u kang paring syafaat sapa Anas fil jannati ing dalam swarga. Aku orang yang pertama kali memberikan syafaat pada orang masuk surga. Wa ana utawi ingsun iku akharul anbiya akeh-akeh para nabi apa nih tubaan atau tabaan pengikutnya. Aku besok adalah umat, aku besok adalah di antara nabi sing paling akeh umatnya paling akeh pengikutnya. Wa Jabir sang Jabir radhiyallahu anhu qala dawu sapa Jabir hal samita hal apakah samita engkau mendengar di maqam Muhammadin kelawan kedudukan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu mongko sak temene kanjeng Nabi Muhammad kedudukan kanjeng Nabi Muhammad iku maqam Muhammadin maqam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mahmudu yang terpuji apa maqam alladzika yukhriju mengeluarkan sapa Allah Gusti Allah bihi sebab makom mahmud tadi mengeluarkan man siapa saja yang rujukan bakal keluar sapa man saking neraka. Dari makom itulah Allah mengeluarkan banyak orang yang ahli neraka sebab syafaat derajat kanjeng Nabi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawu sahabat Abu Hurairah qultu matur sapa ya Rasulullah wahai Rasulullah man utawi sinten iku as'adun-nas orang yang paling bahagia bisa fa'atika as'adul bahagia dalam arti paling berhak bisa fa'atika kelawan oleh syafaat panjenengan yaumul qiyamati besok pada kiamat. Ya Rasul kata sahabat Abu Hurairah, sinten ya Rasul orang yang paling berhak mendapatkan syafaat panjenengan besok pada hari kiamat. Qala jamaah terus sahabat kanjeng Nabi Abu Hurairah laqad gunantu sungguh benar-benar aku telah menduga ya Abu Hurairah wahai Abu Hurairah aku telah menduga bahwa Allah yas'alani bahwa tidak akan ada yang bertanya kepadaku
hadal hadis tentang hadis ini ahadun siapa ahadun seorang pun awal ikan meluih awal meluih dhisik mingka daripada kamu. Abu Hurairah ketahuilah wis tak duga pertanyaan kamu sekaligus tak duga. Aku menduga bahwa tidak akan ada orang yang pertama kali takon tentang hal ini. Iki mendahului dirimu tidak ada. Karena pasti kamu bertanya terlebih dahulu. Karena apa? 5 karena sesuatu. Ra'aitu kamu melihat sampai sun engma karena aku melihat sesuatu padamu. Apa itu min hirsika? Semangat kamu, keinginan kuat kamu alal hadis ing atas hadis ini. Karena aku tahu kamu sangat menginginkan aku dawuh sing model iki. Ini lho ya, as'adun nas bi syafaati. As'adun nas utawi luwih beja-bejane wong bi syafaati kelawan oleh salatku yaumul kiamat besok endal dina kiamat. Iku man ora. Kala kamu ucapkan sapa man la ilaha illallah wa la ilaha illallah khalisun kali murni mingki bari nafsi dari arah hatinya. Lho niku tulus oleh maca la ilaha illallah iku tulus metu saka atine. Lho niki wan Ummi Habibah saking Ummu Habibah radhiyallahu anha qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ara'aitu uritu ditambahkan sapa ingsun maing barang tulko talko bakal nemoni ing sapa umat ingsun bakmin bakdi saking sause ingsun wa sabki ba'dihim lan uliye menumpahkan sebagian mereka menumpahkan lima ba'din yang sebagian yang darah sebagian yang lain. Fa'akhroja mongko akhroja ahzana ya fa'azana mongko membuat susah apa hal itu ning ingsun. Niku aku katakan Nabi, aku ditunjukkan oleh Allah tentang umatku, lakon umatku macam-macam, termasuk umatku sing pernah mateni koncone dhewe, mengalirkan darah, menumpahkan darah. Jadi itu membuat aku susah. Kaya ono ngene umatku. Kok ijo ono sing koyo ngene umatku. Kok ono sing gelem mateni koncone. Wasabaqala telah dulu lahu bagi mereka minallah taala. Apa masa sesuatu yakni kodok sabako kalus dhisik apa mak lil umami bagi umat-umat qablahum sebelum mereka sebelum umat. Sementara keputusan ketetapan Allah yang telah ditetapkan oleh Allah kepada umat-umat sebelumnya ini sudah berlalu. Maka fasaltu sing wong masuk neraka umat dulu masuk neraka sing masuk surga sing mlebu masuk surga tinggal umatku. Lho niki tinggal umatku fasaltu mongko memohon sapa ingsun iki anu lho fonis itu telah ditetapkan tapi eksekusi belum. Eksekusinya belum. Sebab besok yang pertama masuk surga itu Kanjeng Nabi. Yang masuk surga pertama itu Kanjeng Nabi dan Kanjeng Nabi gak belum mlebu swarga kalau umatnya belum masuk swarga. Berarti sing mlebu swarga sapa? Pertama kali. Ya umatnya Kanjeng Nabi. Pasal itu lalu aku memohon Allah Gusti Allah ayyutia agar Allah memberikan kepadaku fihim untuk mereka syafaatan ing syafaat yaumul kiamati mau ing dalam dina kiamat. Lalu fa'ala maka Allah pun mengabul fa'ala ngakoni maksudnya mengabulkan permohonanku. Al